Tinapalabas. Iti ipapan da baket singban ken malta ijay saguday. Nakita ni baket singban da akliw ken dammay anagkuyog. Ket agturong da iti dalan amapan ijay kabisera. Kabayatan na. Ijay kabisera. Nagsabat ti dalan dalinaya ken baket dammay. Nagsarsarita da maipapan iti napalabas. Ket iti agpinnakadadan. Nakunamet ni Akliw asarungkaran na ni Linaya ijay sinamar. Ket immanugot ni Linaya. Ngem pinalagipan na daytoy. Anasken nga aganad numapan ijay sinamar. Gapo tamangan numatay. Itagagayem. Tenggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Ka di, asarungkaran ka, iti sinamar. Sige. Ngam aganad ka, no bilang taumay ka. Taamangan, numatay ka. Aniya? Nangag mo timbagak? No kayat mo pa iti agbyag iti napaot. Saan mo nagamden ti umadak iti sinamar, Akliw? Tamangan, numatay ka. Linaya, si kangarod ti mang sarungkar kanyak iti saguday. Anya? No sikat ti sumarungkar iti saguday. Awan ti dakas a mapasamak. Awan ti matay. Anya? Wala, pintan Linaya. Kadupay ti rumbang agatangan ta. Wan, siyampak. Siyampak kayam tinagan mo. Nagalas anagan. Mapantagid din, Linaya. Inadamay, ingkamin. Ala, agan-anad kayo. Diyan naibas ti mangan. Bakit damay? Apay, Masayrak. Kapoy tinadlaw ko kada siyampak kan Linaya. anya tinadlaw mo. Kaslada na kinaawatan da. Ha, Asino ka di tinatataar kada kami kan ni siyampak. Bakit damay? Syakmat, saan ka di? ha. Ibagam asyak Wan. Agpada kayo anataer. Anya? Ag gusto ka kadikin ni Linaya. Hindi pa lang saan akayat ni Pangulo Kuliko nasawag ni Linaya? Tataga sinamar ka no. Isungay di nagrarangot kami di. Kadagiti taga sinamar. Kinalaban ko ni Linaya. Kat danda ni napatay ko. Ha, Ngumdimtang dahil asyampak. Kat kinugtaran nak. Iti pa naglabas ti tawin. Saan ko lata malipatan ni Linaya? Kat ayatok lata. ha. Ala, mangantakit din, Aklew. Tapno makasublitan ijay saguday. Tanay malaman. Kat amangan numasip nga tanta. Malta, di ka kadipay maturog. Saan pa'y nanasingban? Sa anak pa'y ang makaturog? Ala, kadwaan ka pa'y laeng dito'y paraangan. Agyaman ak nana. Pampanunutak ti anak ko. Sayang. No kumata naabutan ta ida iti amyanan. Saan da kumaanapan iti sa guday? Wen nga rod. No kaano ang nagsublin iti normal ti kasasaad mo. Isumatan ti panagsubli da ijay saguday. Uwan nga rod, nana. Nabayag ti panakaidalit ko. Wen, no pa'y kasta. Saan ang nagsardeng nila kay Kiweng ang nagsapsapol iti agas para ken ka? Saan ang nagsardeng amang amires? No apay asaan kamutan ang maimbagan? Kat no sa dinuladitan abantay, ken bakir ti maturturong na. Tapno agsapol iti agas abulbulong ken ramramot. Nana, Kanayon ka ide akasarsarita. Kat ipalagip ko ken ka ti anak mo.
Iso nga umisam ka. Ngaminton kwan, agsangit kan. Nana, Iso anak ko na nila kay Kiweng. Sobra ti epekto ti panakaparigat mo. Nana, Kat saan kami anaawanan itinamnama, ama paimbagda ka. kat naan-anayan di pa nakaimbag ko, Nana. Utang ko kada kayo ka ni Tata Kiwing ti biyak ko. Gaputas sa andak asinardengan nga inagasan. Malta, Nagasa taklaunay. Gaputas si bibiyagak. Kat makadinakton ti Ni Bakat Singban. Saan nga ron, Pangulo? Ngam ko na ni bakit damay nga agsubli kami langan inton bigat. Sige, umanugo ta. Basta lakit di kano, adda itin mo akwarta. Taadda pagkaan mi di kabisera. Ni Bakat damay tinagkuna. Wenno sika. Ni bakit... Sika! Ha? Am-amukan aklew. Day talabisin mo ti bagbagam no adda kan ije kabisera. Kit mabisinak nga ron mo't, Pangulo. No saan nakamangan? Awanan ah. Mataya kon, Pangulo. Wen, di ka agda nag-aklew. Ikang kay ito iti pagkaan nyo. Tapno di umot ko na. Wen ah, Pangulo. Tama ka pabisin mo't agsapul iti tao. Nagrigat ag subli-subli, Pangulo. Sige. Agawid ka ni ije kalapaw mo. Tay nakmutten maturog. Makaturturog akon. Wen, Pangulo. Sige, Linaya. Inakon. Agyamanak, tayin tulok mo ngagsarsarita ta. Nga uray pa'y nabambanog ta naggapoy di kabisera. Sige, Siyampak. Agawid ka nga rodan, taing kaagin na. Wen, inakon. Linaya. Mabalin ka di nga agkak ti imam. Ha? Sige. At dagayam ni Uncle Bangsalan iti saan unay nga dayo. Uwan nga rod. Saan ba't siguro adakas nga agkak ti imam? Sige. Sipsiputan na ka, Siyampak. Uwan nga rod. Ala, sana balin Linaya. Inakon, naimbag arabikan ka. Sige. Sige, Uncle Bangsalan. Inakon, naimbag arabikan ka. Sige, Siyampak. Agpatuloy akon, Linaya. Sige, Uncle Bangsalan. Inakmatan maturog. Si Kangay, saan ka kadipay ang maturog? Madamdaman ton, Linaya. Tagto karak pa'y iti kalalan ko. Sige nga rod. Umuna akon amapan maturog. Apong, naimbag nga agsapam. Kastamot ken ka, Apo. Mabiit laang, taisaganak ti tiyaaken mais akanam. No kayat mo ti mangan itiin na poy, mangan kalata. Adamot si daan tanga itlog. Kayat ko ti agsultop iti itlog, Apong. Anya, ang awanan ti itlog, talinutok aminan, Apo. Apay ngay, Apong. Alahasan abale, mangyag tumanan ni Akliw, taagit itlog tay manok na. Apong, adda ka di karayan ditoy? Wen adda. Kayat ko ti aglangoy, Apong. Inta ko maaglangoy. Ala, mapantanto inton madamdama ijay karayan apag didigusan. Gab, di ka unay mapan iti adalam, ha? Awan ti pagdanagam kinigab, Linaya. Kaputan nalaingan nga aglangoy. Kan may saan mo't unay ang naunag ti karayan a paglalangoyan. Narabaw la dayta, kabalan na alangoyan. Sa bagay matkit di, Nasem ni gab nga aglangoy. Kasano, insurong mo't itang aglangoy. Wala, rumbangla nga muna ti aglangoy. Ala, tulungan na kon amang isagana iti kanan tayo. Tani, aldawan. Mangan tayo pa'y.
Kalpasan na, ituloy ko ti aglaba. Sige, Linaya. Apay, adi mo kayat ti aglangoy, apong damay. Umaykan taaglangoy kamat. Si kalatan, apo. Makidanggay ka kadagiti aglalangoy. Apay ngamin adi mo kayat ti aglangoy, apong. Ay na, apo. Bakit akon? Amangan numalmesak. Kun maysa, nalami isti danom. Alawen ka, numalmas ka, apong. Unay kan aya, apo. Tapilitin na nga aglangoy. Umay kakit din, apong. Inta aglangoy. Ay, nakiguyod, apo. Ay, kayat ti aglangoy. Agawin tayon ha. Huston ti panaglangoy mo. Kayat ko pa iti aglangoy, ante. Anya? Ay huston Kita amon takudil mo. Ngimisitan. Bayam laeng, Linaya. Bay-bay ampay ngaglangoy. O sige. Agawit tayo langan inton madamdama. Ay na, nagatumanan ti bunga dagiti mula tayo anatang manayaw. Wen nga rod, angkan. Nagpipintas ti buyad Lubigaton nga apitin tayo. Tagtitinulong tayo kadalinaya. Sige, angkel bangsalan. Ay na, kanayo na ti panagapit tayo kaanakan. Wen angkan. Ngamin, maasikaso tayo itandag iti mula tayo. Saan akas idi? At lamang salaknib iti sinamar ti nakaituunan ti imatang tayo. Un nga road kaanakan. Iso nga ita, magsiapitan iti nateng na, nga ipan na iti kabisera. Kat sapay la kuma, tagnanayunin da ito akinatalina ay ti panagbiag tayo dito sinamar. Aguli daw, kumusta ti pandayan tayo? Nasaya at met Pangulo. Imadu ita dagiti agpampanday. Ta dagiti babbaro adat dumak ket ti panagpanday ti kayat da nga ramidan. Nasayat no kasta, tatakuli daw. Kat ado ka dimot lang ti mapastrekyo dito'y pandayan? Wen Pangulo. Adda agpaay iti sinamar ken addamet agpaay kada kami. Awan ka dimot lang ti parikot, tata? Awan Pangulo. Agyaman at nga ron no kasta, tatakuli daw. Adda pa panak ita, Malta. Kayat mo ka diti sumurot. Adda agasak, ije balasyo ti karayan. Sige, nana, sumurotag. Singban! Ha? Ni manang damay. Singban! Adda ka kaday! Iso, nana, ni inadamay. Hindi ka rumrumwar. Siyak ti rumwar. Kasaritak ni manang damay. Amangan no kadwana ti anak ko, nana. Mabiit laeng ta inak kasarita. Kat kita no kadwana ti anak mo. Imet gayam akliw ti kadwam manang damay. Wen! Imay kami, taimbaon na kami ni Pangulo Kuligo. Amangayabkan ka, tagsubli ka iti saguday. Ha? Agsubli ka kano iti saguday. Tapno isuron dagiti tattao iti. No kasano ti agagas. Anya? Ay, Singban! Yak mapagkadkadan ni Pangulo Kuligo. Iso akinuyong nak ni akliw nga imay. Maawatak manang damay. Sumurot ka kada kami, iti panagsublim iti saguday. Bakit Singban? Ala, umanugotak akliw. Agam saan pa'y nga ita. Gapo taado pa'y dagiti ag-agasak. Umayak matlang inton mapaimbag kon dagiti ag-agasak. Amangan no kapungtod na kami ni Pangulo. No saan da kakakuyong agsubli? Saan ko amabalin basta baybay-an dagiti ag-agasak akliw. Ikarek nga umayak to ijay saguday. Singban! Mabalin mo mat nga ibagakan ni Pangulo Kulig o asaan da ka nakita.
Agulbudak. No maminsan, Aklew, adamat maitulong ti panagulbod. Ala, kastanto ti ibaga ni Aklew. Tanarigat met apanawam latan dagiti ag-agasam. Idinto ta saan dapay ang naimbagan. Agyamanak no kasta. Ket pasensya kayon. Tanasken nga agrubatak. Gapo taad da agururay kanyak nga agasak. Kasta ka de, singban. Wen manang damay. Ala, ing kami nga rudan kin ni Aklew. Pasensya kayon. Taagap apuraak ngamen. Sige, singban. Ala, Aklew, mapantan. Malta, balasiwan taday to'y karayan. Sana balay tanarabaw laeng. Wanana. Kalpasan ang mabalasiw tato'y karayan. Magnatapay iti adayo basit. Kat madanon tanto dagiti kabalbalayan. Sige, Nana. Kabaalam kadimot laeng. Wanana. Kabaalam. Ala, agbalasiw tangaruda. Dayta tinakuna ni Singban, Pangulo. Saan na amabalin abasta panawan latan dagiti ag-agasan na. Ngam nagkarin ni Bakat Singban, Pangulo. Ano na imbaganon dagiti ag-agasan na. Ket umaymot lang dito sa kuday. Sige. Sana parikot data. Tinapatag ket agsubli dito'y saguday. Wan, Pangulo. Tamaawatak ni Singban. Awan parikot iti dayta. Tatikayat ko. Ket amin tayo kuma at agasaguday. Ket nalaing nga agagas. Isoanam na maagti panagsubli ni Bakat Singban tapno isuro na tayo. Adamot dagiti dadumapay amang ngagas dito'y saguday, Pangulo. Dudwalaeng. Iso na saysaya at no adda ni Bakat Singban. Ngagpapan kan nila kay Kiwing. Nalalaing nila kay Kiwing, Pangulo. Anya? Winmat. Ngam saan mi nga ammo, no sa dino ti pang sapulan mi kan kuana. Ikagumaan nyo asapulan. Gaputan na pintas ti panggap ko dito'y saguday. Tatikayat ko. Ket agbalin tayo amin amang ngagas. Oray siya, Pangulo. Agbalinak mo tamang ngagas. Una, Oray dagiti man nakigubat. Agbalindan mo tamang ngagas, Pangulo. wen, amin tayo. Ket nukas ti mapasama. Sumaya at ti saguday. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo a napaulwan. Kalaleng! Tinapalabas. Natalged tirik na dagiti taga Sinamar, ket amin nga gindeg. Makumikum da iti pagbiagan da akas kuma iti panagtalon. Kastameten a makumikum da iti pamastrekan iti lugar da. Ket nawayadan amapan ijay kabisera, tapno agilako kadagiti produkto da. Ijay metsaguday. Napanda Bakat Damay ken Aklew iti ayan ni Bakat Singban. Tapno allukoyon da daytoy nga agsubli ijay saguday. Kas pagayatan ni Kuliko. Ngem saan asimurot ni Bakat Singban. Gaputa adupay lang dagiti ag-agasan na. Ngem nagkari daytoy a mapantumet laeng ijay saguday. Indanon nga rod da Bakat Damay ken ni Kuliko. Tinaibaga ni Bakat Singban. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Awanan yaman na, asa na simurot kada kayo ni Bakat Singban. Tinasken kanya, ket agsublin tumet lang dito'y saguday. Wan, Pangulo. Kasta tinakunana. Gaputa adupay lang amin dagiti ag-agasan na. Nasken nga agsubli dito'y saguday ni Bakat Singban. Gaputa may sa akalaingan amang ngagas.
Ket iso ti may sa amang isuro kada tayo no kasano ti agagas. Uray ka di siya, Pangulo. Kat agbalin mo tamang ngagas. Amin tayo. Uray dagiti man nakigubat, Pangulo. Wen, Akliw. Uray dagiti natagangan, Pangulo. Wen. Uray dagiti ubing, Pangulo. Wen Uray dagiti maladaga, Pangulo. Irugim man nga tan, tijak kayat nga aramid mo, Akliw. Pangulo, agdamdamag aklangmat. Sungbat ka matasungbat. Sumardeng kan tamangan no tapisin ka. Ha? Ay, Pangulo, mabalin ka di amapana ko, hindi tapag nanaudan mikin ni Tamar. Sige. Adda dita ni Tamar. Agururay kan ka, bakit damay? Sige, Pangulo. Kat si kamat Akliw. Ingkagluto ta dito ikan amangan. Kay masem ti agluto. Taglang lang tanto amangan. Wan, Pangulo. Apayasan ka pailang amangan, Tamar. Saan mo ka di akaya tilinuto ni Aklew asidaan, Tamar? Kit-kita matlatan ti amam, Tamar. Pangulo kuligo? Si kagayam ti amak? Wen. Siyak. Apay. Nataar kamat gayam? Akliw. Anya tikat katawam. Awan, Pangulo. Jay nga min libro aboy buyaak tiladawan na. Kat karupropam jay lalaki anataar, Pangulo. Kat italaang amakaden na ka. Nataar kagayam nga amak. Akliw. Pangulo. Apay. Nakakatawa ka dino ibaga ni Tamar anatairak. Wan, Pangulo. Nakakatkatawa. Sumardeng kang Akliw. Wan, Pangulo. Ala, mangan tayon. Sige, Tamar. Mangan kan. Agbusog ka, Wen. Wen, ama Pangulo? Tamar, anak. Anyater aramidem dito'y sirok ti kayo dito'y paraanan. Pampanunutak ti inak, ama Pangulo. Ti ko na ni Apong Damay. Natay ka nun ti inak. Pinatay tinarong so tatao, nga awanan asi, kan dakas a tao. Kakaasi ka no tinaramid na itiinak, ama Pangulo. Apay, saan mo ka di nga amo tinapasamak itiinak? Kwa. Nasugatan lang arod ka no, sinapsaplit na pailaang ti sugat ti inak. Kasta kad. Iso anatay. Kasta gayam tinapasamak. Diya ka mo dayta. Apay asaan mo nga amo, ama Pangulo. Gaputa awanak iti napasamak dayta. Ta adaak dito'y saguday. Ha? Ngam, amom, ama Pangulo? Inton dumakkelak. Balsak dayjay anang patay itinak. Anya. Wen, ama Pangulo? No anya ti inaramid na itiinak. Kastamat ti aramidak to kan kwa na. Anya ti inistorya may papan iti napasamak kanigunday. Bakit damay? Apay nga mo ni Tamar tinapasamak kanigunday. Ha? Kwa, Pangulo. Nisingbahan tinang istorya kanyak. Iti day ti gundaway nga istoryaan nisingban kanyak. Ti may papan iti day tabanag. Kat saan mi anasiputan. Nga dagayam iti asidagmi ni Tamar. Iso anangag na amin anagsaritaan mi. Anya. Naimbaglaangan. Ta saan nga imbalikas ni Singban tinagan mo?
Isu nga awan mo tinangag ni Tamar. No asino tinang patay iti inana. Aniya. Isu nga ita. Di na amo ti kinapudno. Asika Huston! ti Di mon balik senpay. Pangulo. Kaya't ko nga ilimod yu ti amin. Nalawag ka di. Kas makita yumat. Saan na pa'y nga amo no asino tinang patay iti inana? No kayat ko nga imbaga, idi ko mapailaang. Jak kaya't na madadal ti panaglangan mi nga agama. Wan, agtalinaed apalimad ti amin, Pangulo. Manong manayon, adamot na urnong ko akwarta, ama aramat inton ag-eskwela ni Gam. Linaya, Umadanin ti panagsisarot ti eskwela. Katnas kan agumatangak iti baro akawas na, kanda dumapay akasapulan na. agyaman akin ka, ading ko. Ngam, ada kwartak nga idulduling ko. Itid kuntukan ka. Inayon mo iti para kinigab. Wan, manong. Sikan ti makamukin ko na, ading ko. Wan, manong. Sikan tulat tan ti mapan mangipalista itinagan na. Inton pa nagsisirrek ti eskwela. Wan, manong. Mapan kaming to adwa. Sige, sikat ti makam mo. Kamaudyanan na. Nawayamot laang ang dagiti ubing ang mapan agadal iti kabisera. Sana kas idi ang nakabutbutang ti mapan iti kabisera. Taamangan numasalaw tayo dagiti tagasaguday. Kat anya pa'y ti mapasamak adakas. Wen, ading ko. Ngamita, awanin ti rumbang apagbutngan tayo. Ngamkit di, naskin lata ti panaganad tayo. Deta ti unay ko kadagiti kakalugaran tayo. Wan, manong. Nasken latta ti panaganad tayo. Adda akon, Pangulo Kulig-o. Nasaya at launay bakat singban. Iti panaglabas ti tawtawan. Napigsa ka pa'y lagayam. Wen, Pangulo. Dayta tiga po na nga araramidak ti amin akabaelak. Tapno agagas. Anya ti maipay ko, Pangulo. Tapi nagsublinak dito'y saguday. Kaya't kung nga isurum ti tagasaguday nga agagas. At adwa mga agas dito'y. Ngam ti kayat ko, kat adda kayo kumakin nila kay kiwing. Gaputan na lalaing kayo nga agagas. Pangulo. Tati kayat ko, agbalin na mga agas dagiti amin at tagasaguday. Kasta ka day, Pangulo. Anya ti makunamit imbagak pagat singban. Awan parikot iti dayta, Pangulo. Sige, mangisuro ak nga agagas. Apay kit den asaan. Ngam saan dak ko maaparitan arumwar dito'y saguday. Gaputanasken nga inaklat ta agagas. Ngamen, ado dagiti agkasapulan iti tulong ko. Sana parikot dayta bakat singban. Nawaya kalatarong war dito'y saguday, ket agagas ka itirwar. Dito'y kan nga agnaed, singban. Nalawa da ito'y pagnanaedan mikin ni Tamar. Sige, manang damay. Ket agyamanak. Awan mat nga minan tay kalapaw mo. Tapinuuran iti da Kulig-o. Wen nga rod. Ang sana balen. Ala, dito'y kalatan pag nanaedan mikin ni Tamar nga agnaed. Kat saan ka de agumurguraken ka ni Pangulo? Saan mat? Nasaya at no kasta. Manang damay. Kumusta ni Tamar? Nasaya at mat. Pimanaw kami ijay amyanan. Gapo taagamakak. Nga amangan no iti maysa nga aldaw kat pumusayak. Kat awan ti mangaywan kan kuana. Wen, maawatak. Nabasak ide jay surat mo. No kasta. Napan ka nga road ijay amyanan.
Wen, Ay, Singban, adda tayo manan dito'y saguday. Kadyak amo, noan niya ti agur-uray dito'y agasat ni Tamar. ha? Agamakak, nga amangan noan niya ti pagbanagan na dito'y. Amangan no tumulad iti amana anaranggas. Di ka agsao iti kasta manang damay. Gapo ta mamati ak, nga imala ni Tamar iti ugali ti inana. Singban, Ken kabayatan asibibiyag ka manang damay. Yunay-unay mo ken kuana. Adagiti nasaya at akababalin ti may sa tao. Kat dayta ti mangitundaken kuana. Iti nasaya at met apagbanagan na. wen, kasta ti aramidak, Singban. No kasta nga rod. Awan ti rumbang apagdanagam iti panagdakkel ni Tamar. Ay, no kumata saan anasapa apimusay ni Gunday. Saan kami nagsubli ditoy? Ngam anyang arod ngay. Awan ti sabali apagpilyak. No di ti mangyag ditoy kin ni Tamar. Manang damay. Taiti ka nito apumusayak. At dan tumangaywan kin ni Tamar. Awan sabali. No diti mismo nga amana. Hasta Pangulo, mangrugi tayo nitong bigat nga agadal nga agagas. Wen, Akliw. Un nasaysayat no kasta Pangulo. Asino nga dagiti umuna nga isuro, da bakit Singban? Data, ken dagiti man nakigubat. Mayat dayta Pangulo. Agbalin tayo na mangagas no bilang. Ket maagasan tayo ti pagbagi tayo. Pudno ta kunam. Iso ano bilang tamasugatan tayo, gapo iti gubat. Makaammo tayo ang mangagas iti sugat tayo. Dayta ti may sa pagsayatan na, Akliw. Pangulo, Ken nasken na makasursuro dagiti amin at agasagunay. Iti kasta. Sana nanasken nga agsapol tayo iti mangagas ken mangtaming kada tayo. Gaputa amin tayo. Ammo tayo lakat nga ron ti mangagas. Pangulo, mayat dayta na panunot mo. Mayat launay. Ama, kaya't ko kumatag sa kayo ti kabalyo. Anya? Nakita ngamin ni Uncle Sampa ka nagsakay ti kabalyo, ama. Iswa kaya't ko kumamatag sa kayo ti kabalyo. Sige, sana parikot dayta. Mapantay di asyenda. Tay suro kang agkabalya. Agyaman nak, ama. Sige, itamat lae. Mapantay di asyenda anak ko. Tay suro kang agkabalyo. O anya, dayta ka din nakabalyo ti kahit mabagsayan. Wana, ama. Nangisita kabalyo. Sige, mabitla eh. Tairwar ko dito'y kwadra. Naawatan nyo kadimot lang ti imbagak. Da kayo aman nakigubat. Bakit Singban? Nasayaat. Da kayo, Pangulo, ken Akliw. Naawatan nyo kadimot lang jay imbagak. Wen, nawata. Saan ko naawatan? Bakit Singban? Ulitum manan. Inayadong ti agsaw, tapno maawatak. Akliw, di ka man tumanalangkyaw. Agdengeg ka. Iti kasta. Maawatam ti isorsuro ni Bakat Singban. Makaturturgak, Pangulo. Salbag ka. Kasano ka makasuro no kasta ka? Ala, dumgag kayo anaimbag. Taulitak manan tay naibagak itay. Nita. Akliw! Agurok matan. Bayam laeng ni Akliw, Pangulo. Saan mo apilitan? Tinapatag,
ado kayo nga agdengag iti isurok kada kayo. O anya, Gab. Nawatam ka di mutlaing tinsurok may papaniti panagkabalyom? Wen, ama. Hala, papag naumon ti kabalyo. Ure magnalaeng, di mo patarayan. Tamangan numatnag ka. Wen, ama. Kasta anak ko, papag naumlaeng ti kabalyo, kat into nagangay, inod mutlaeng amasuron, no kasano apatarayim ti kabalyo. Wen, ama. Kat nasken niya mom tagbalansi, kabayatan anak kasakay ka ti kabalyo. Iti kasta, saan ka amatnag? Wen, ama. Ti salbag nga akliw, tagur urok lata. Ala, inton bigat. Kaya't ko atong galmay sa kada kayo. Kat adalaan na abulong. Kan ramot ti kayo. Wano uray anya amula. Wano roog. Iti kasta, ibagak kada kayo. No anya ti maagasan na. Just kiday ito'y nga akliw ta nakaturog lata. Linaya, Ito na bulong. kahak ka nga unguan. Nita, agtagtagainap sapay. Linaya. Masuruna ka talaga ken kakliw. Pangulo, Imbes adumngeg ka iti pakpakaawat ni Bakit Singban, ngem agururok ka kitin. Anya pay, dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, ti yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Tinapalabas, iti panagsarita da tamar ken kuliko. Nasauken kuana ti ubing, ti maipapan iti inana apimusayan. Ket nakunana pay abalsen nanto ti asino man anang patay iti inana. Mas daw ni kuligo kadagita ana ibalikas ti anak na. Gapu iti dayta. Kinasarita na ni Bakit damay. Ngem nagkari ti Bakit nga ilimed na ti kinapudno. Kabayatan na. Nang rugin ti panangisuro ni Bakit Singban iti panagagas, ngem masuron ni kulig oken ni akliw, gaputamat maturog tiar aramiden na, ket uray la agtagtagay na pay. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng! Inton bigat. Kaya't ko atong galmay sa kada kayo. Kat adaalaan na abulong, kan ramot ti kayo. Wano uray anya amula, wano rood. Iti kasta, ibagak kada kayo, no anya ti maagasan na. Nakaturog latta ti Diyas king akliw. linaya. Kahak ka nga unguan. Agtagtagainap sapay. Linaya. Masurunak at talaga kan kakliw. Pangulo, Imbes adumngeg ka it ipakpakaawat ni Bakit Singban. Ngem agururok ka kit din. nakaturog ak matan. Pangulo. Kasano ang makasuro ka? Numat maturog ka met. Bakit Singban? Ulit manan ta insorom. Tajak nangag. Sanan? Manaktak ka laang. No saan ka nagdengeg? Saan laang? Amo konti agkabalyo, ama. Nalakamot gayam. Saan mo alaklakaan, anak ko? Gaputa ang mga noday tati pa kay sagmakan. Nasken lat tati panaganad. Ama, Saan anasaya at alaklakaem ti anyaman na banag? Kasi ti panagkabalyo. Tamangan kit di, numatnag ka. ama, Nasken nakumpat ka na imbag. Tamangan numatnag ka. Kat numatnag ka, amangan numabaddakan na ka ti kabalyo. Wano saan? Amangan no day ta ulom ti umunang agdiso iti daga. wana ama, So anas kan ti panaganad, Gab, anak. wana ama. Hala, no nabannog kan, isublitan da ito a kabalyo. Kat agawid tan.
Agsublitan tumot lang iti sa baling aldaw. Wen, ama, Ala, agmerienda kayo, pay. Amok amabisin kayo nga agama, anagapo iti asyenda. wen ante, mabisina kon. Ala, mangan ka di tali ng tasa ba? Kan adapay linutok adikat. Wen ante, Manong, adto iti tsaam. Agyaman ading ko. Ay na. Kasta unay aling etyo nga agama. Ala, kabayatan ti panagmeriendayo. Inak mangala iti lupot apag punasyo itiling etyo. Sige, ituloy yo lang tagmerienda. Linaya, agyaman aken ka. Kaputa saan ka amam uma amangay aywan kada kami kinigab. Ha? Ngam, naskenmat niya si kaswam ti bagima. Anya? Ti kayat ko asawan. Sangwam meten ti biyag mo, ading ko. Ti relasyon nyo kini Siyampak. Ha? Mabalin meten niyag simpa kayo. Manong, Saan na kamin apanunutan kinigab? Kansa na bale? Tadda ka matlata dito sinamar. saan Manong? Ngamin, kayat ko nga ipamaysa ti imatang ko iti kaanak ka. Linaya, Diyak kayat amabaybay ak ti kaanak ka, Manong. Iso atap no maipamaysak ti imatang ko kankwana. Sa anak pay laang ang makiasawa. kasanon ni Siyampak. Man nakaawat ni Siyampak, Manong. Ading ko, Awan ti pagdanagam kada kami. Nangro na ka ni Siyampak. Ngamin, man nakaawat da diya tao. Dayta ti magusto ka may sa kankwana. Man nakaawat. wen ading, awan mat ti makunak kenkwana. Kat magustuak mat ni Siyampak aparaken ka. Isungarod nga idida mo pay laeng. Nadlaw ko nga adda nagkinaawatan yon. Kat saan ka nagkadkad? Taamok anatakneng, ken nasaya at alalaki ni Siyampak. Manong, Awan makunak kenkwana. pudno dayta, Manong. Ket saan nagkadkad, no kunayo ngagsimpa kayon. Saan pa'y nga ita, Manong? Dumtang tulata dayta agundaway. Takas itinakunak, kayat ko nga ipamay sa timatang ko kanigab. Pudno nga da ni Uncle Bangsalan akatulungan ta mangaywan kanigab. Jakmat kayat nga agliwayak iti panangaywan ko kankwana. Agyaman na kunay, ading ko. Nag-asat kami kinigab. Kaputad da ka akabsat ko amang ipatpatag kada kami. Da kayo, kini Uncle Bangsalan. Maawatan ka, Linaya. Kat di kagdanag. Gaputan na kasaganak nga aguray. Siyampak, Ken si dadaanak at tumulong para iti kanakam. agyaman na. Tinapatag kanyak. Kat saan nga isukat kiniakliw. Ha? Agang-angaw ka kadi, Siyampak. Seryoso ak, Linaya. Di ka agdanag. Saan ang mapasamak dayta nga imbagam? Agyaman ak. Siyampak, ay ayatan na kadimatlaan. Launay, Linaya. No kasta, agtalag ka kanya. Wen, agtalagakan ka, Linaya. No kasta rod, awan ti parikot. Linaya, kayat ko amang ngagankan ka ita. Nga ay ayatan nak. Siyampak, ay ayatan ka unay. Sika kat sikan tulat tati ay ayatan. Linaya, agyaman ak. Linaya, Siyampak, adaman gaya man ni Uncle Bangsalan namang palpaliw kadata. banbantayan na ta, Siyampak. Apay, Linaya. Talaga ka di nga aguyak ni Uncle mo. Saan? Kunkuna naladay ta. Tunggal arakupan ka. At dalap tayo ti asidag. Nagsigam. Wenno aguyak. Pasensyakan. Ngam sa nabali. Tinapatag. Kat naragsakak. Linaya. Subukan taman ni Uncle mo. Anya? Kampaydi. Agkan ka. Takitag man wagsigam. Wenno aguyak latan ni Uncle mo. Anya?
Linaya. Agkaktabibig mo ha. Talaga adi na itulog ang kanak siyampak. Anyamat ka ni uncle mo. Ay, unay. Anyamat niya siyembrak itingiwat koping rawan. Uncle Bangsalan. Di kagdanag. Saan ko apagay ayaman ni Linaya? Ken di kagdanag, uncle. Awan ti dakas ang mapasamak ken kuana. Ken saan ko amulitan ti dayaw na. Aging gaadi ka magsimpa. Awan mo ti ibagbangak. Ala, bayamon ni Uncle. Saan mo latang italtalok? Sige. Kasaritak bit ni Uncle Bangsalan, Linaya. O sige, umasadag ka iti ayan na. Uncle Bangsalan. Awan ti rumbang nga pagdanagam. Gaputa ay ayatek launay ni Linaya. Ket kas iti nakunak itay. Saan ko amulitan ti dayaw na? Kasta ti may parbeng. Ngamen, iti kanito alok kumlaeng ti kanaka. Di ka mapakawan siyampak. Dosaan ka iti kastaunay. Wen uncle, di kagdanag. Saan ko amabalin alukwan ni Linaya? Gaputa ay ayatek launay. Rumbang laeng. Saan mo man nag-agkan? Ngauray iti ima na laeng. Diyak kayat ti kasta siyampak. Naawatam ka din. Wen, uncle. Nasaya at no agkinaawatan ta. Ultimo ko kuna. Diyak kayat nga agkam. Aging gay ti di kay nagsimpa, Wen, uncle. Maawatan kayo. Kat si dadaanak ngagtungpal iti kayat yo. Linaya, kayat ko ti agkabalyo. Mabalin ka diya mapantay jay asyenda. O sige, kaanakan. Mapanta. Saan ka nga gunget? Apay ko mga agungatak ngay. No kasta, mapanta nga rod. Kailiw kon jay kabalyo. Adda ka baliyo? Adda, ante. Ninangisit. Ala, mapanta nga rod, iji asyenda. No kasta, day tati kabalyon, gam? Nagpintas a kabalyo. Wen, ante. Amunak ni nangisit. Nangisit! Kailiw kan! Oh, makita man ti. Simong bat. Kailiw na kanumat. Ala, sakayam nga rodan ta kabalyom. Linaya, pudnugayam tinakunan ni Uncle Bangsalan nga da kayo dito'y asyenda. Wan siyampak. O sige, tulungak ni Gab nga kabalyo. Siya kung ti makamukan kwa na. O sige. Sana nangkel siyampak. Kabala akong ti agkabalyo. Kan may sa, saan ko apataren ti kabalyok? Papag naklaeng. Ngamgab. Agsarsarita kayo langin ditoy. Siya kung ti makamu nga agkabalyo. Dayjayan ni Gab. Nakadayon. Wan siyampak. Amunan ti agkabalyo. Insuro ngamin ti amana. Sige, surutat. Agkabalyo ak amang surut kan kwa na. Ay, umayak mat. Sige, agsakay ta iti may sa kabalyo. Tama nga numatnag ka. Sige, siyampak. No kasta, napandalinayak ken Gab iti asyenda, uncle? Wen, kaanakan. Kan sinurot idan ni siyampak. Nasayaat nga rod no kasta. Manayaw na, kaanakan. Pabor ka kadi, iti relasyon dadwa. Ha? Anya ti makunam kan ni siyampak. Maikari kadi, kan ni Linaya. Wen, Uncle Bangsalan. Maikari. Nasaya at alalaki ni siyampak. Saan adakas ti panagpampanunot na. Ken napudno kinilinaya. Kasta kadi. Awan ti makunak kini siyampak, uncle. Ket iso ti kayat ko apara iti kabsat ko. Ala, no kasta ti kunam. O manamungak, manayaw. Uncle, apay, ada ka di parikot iti relasyon da. Awan matkit day. Kayat kulaang apun ken ka.
No talaga matlaang apabor ka iti relasyon da. Paborak launay iti relasyon da, angkan. Kinapudno na, al-alukuyek ni Linaya nga agsimpada ko man kini Siyampak. Ngem, saan na pa'y kayat? Gaputa ti kayat na, kat ipamay sana pa'y nga muna ti imatang na iti anak ko. Ah, Wen angkan, ay, ala, nasayaat nga rod no kasta. Isu adinamag ko na'y taabanag ka. Gaputa jak kayat amasaktan to ni Linaya. Kat no pabor ka iti relasyon da, paborak mo't nga raw. Awanan ti maibagak iti day taabanan. Wen, daytoy abulong, kat nasken anabakan nyo pa'y anaimbag. Sagbay nga itapal yo iti sugat. Tadaytoy abulong, lapdan na ti panagruar ti ado-adara, manipod iti sugat. Hoy, Akliw, maturog ka manan. Linaya, ay ayatan ka. Linaya, tibiyag ko. Makapasurun at talaga da ito yung Akliw. Maturog manan. Anyang iti maadal mo no kasta ka, met. Bay amlaeng ni Aklew, Pangulo. Sige laeng, bayam amaturog. Masurunak iti daytoy at tao. Adda dagiti na ituding amakasursuro iti panagagas. Adda met dagiti saan, Pangulo. Saan nga amin, katlinya na ti agagas. No pa'y kasta, isuro kayo lata. Tanapateg nga dalat maadalyo, nga uray basit laeng maipapan iti panagaga. Dayjayan ni Gab Siyampak, agin ina na iti sirok ti dakkel akayo. Impalinong na ti kabalyo na. Wen, ket dito'y tapaylaeng. Sana bali, tamakit kita tamot ni Gab. Uwan, nagmayap dito adiso. Makapabang arti malangab nga angin. Pudno dayta. Kanayonak nga umay idi ditoy. Ket tunggal umayak ditoy. Ar-ara paapag, akadwak kumati babae nga ay ayatek itinalimit. Ha? Dito'y tikay kayat ko adiso. Dito'y asyenda. Katagyamanag, tanatungpal ti inar-arapaap ko. Amakadwa ka. Iti ayan ayat dalinaya ken Siyampak. Gagayem, ti uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!